Ngaq-anr jir ni Jarlif tiqdeuv gui-awr nae, aqduimaf-anr bae Jarlif lafkhoer bof-anr taq tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer gar nae aer ma, Miqyaer nae yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-aq, daef-eu Kalizaq Miqyaer nae aqjox can nga laer aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu mir-a lawq. Iqnan yawkeuv taq-eu Jarlif ardeuv nar, Ardanqbae sanqbof deuvma 12-a lawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1-anr nae 9-ir keuvni mae-a lawq. Ngar gui-awr nae aqyuif aqnyir nae bae bi narhaq ma-a lawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 ardanqbae 1-ir nae 9-ir keuvni aerkeuv taq-euq nar, haeq laer aerkeuv taq-euq mae. Aqbyaq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu, nawqda-euq yur-anr nawr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr maeqnaeq-eu mirkhanq-anr ir-awq. Nawq-euq zaq, nawq-euq uvdeuq-anr ngar bijeuq bi lovle-awr, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov-eu tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Nawr aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar ngae keuvni, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr tsawrmyanr bidov ma. Smr lafkhoer aertaq-euq nar, nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer zaq-eu tsawrhaq-anr ngar zaqkhaer zaq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngar guiqlanq bif ma laer boftaq-euq mae. Oe lafkhoer boftaq-euq nar, Aqbyaq 75 khof khawf ngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-euq lof-aer, Haqlaq meuq-anr nae aqyawf dov-ir-euq mae. Lawrtaq ghaq khawf, aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae laer boftaq mae. Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq Saqlaer hawr-eu, aqyawf-euq aqdur Lawrtaq-anr sheuq-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-euq mae. Haqlaq meuq-anr jawr ngae, aqyawf nae mrjav-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurghae-awr, zaqkhav dawqtawvluf sheuqghae-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqyawfmaf Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv ngae, Seqkmq meuq-anr meuq-eu muiq-eu shawr-eu gawqdur-anr jav-eu muiq-eu shawr-eu mawrlaeq arbawr-anr maqir keuv khoerkeuvni, tiqgar sar-ir tiqgar ir-euq mae. Aryamq khoeryamq-anr Kaqnaq mirkhanq lafkhoer Kaqnaq tsawrjeuq jawrluf-eu mae. Khoerngae, Aqbyaq-euq maeqshi Sanqpaq Miqyaer dovle-awr, mirkhanq heukhanq-aq, nawq-euq zaq, nawq-euq uvdeuq-anr bif-eu gharduq ngaq nae laeqhmq taq-euq mirkhanq pyeuf-eu ma laer aernaeq-euq mae. Aqbyaq aqyawf-euq maeqshi dovle-euq Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq shaernaeq-eu gharduq, khoergar lawrduq tiqtsanr tsov-euq mae. Yaer lafkhoer aertaq nar, khoernar, lafov paw jav-eu Beqdeqlar meuq-euq nanrma dovkhaeq paw gawqjawq gawqdur jav-eu jawrduq-anr aqyawf ir-awr, nanrma gakhaeq paw jav-eu Beqdeqlar meuq hawr-eu nanrma dovkhaeq paw jav-eu Aqir meuq-euq yawkaq-anr saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Khoergar khawf, lawrduq tiqtsanr aqyawf tsov-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer jawr-euq mae. Khoernar, tiqgar sar-ir tiqgar aqyawf jawr jawr-aer, Kaqnaq mirkhanq lafov paw pyawq-anr irka ghae-eu mae laer boftaq-euq mae lawq. Aqbyaqhaq aqsur-aq nga nar, Aqbyaqhaq nar aqduimaf-euq aqda nuijan paw-euq uqdzan pyeuf-eu mae. Teumirnae nae Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-euq nar, daef-eu Kalizaq Sanqpaq Miqyaer nae aqjox-aer zaqcan taq laer boftaq-euq mae. Smr jeq aerghaq ni aqduimaf-anr bae iqnan ghaq bifnaeq mawf-eu ma arlawq. Daef-eu Kalizaq Sanqpaq Miqyaer nae aqjox-aer zaqcan taq laer aernar, tiq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr Miqyaer nae ya caw tae-eu mae. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr Miqyaer nae can-eu mae arlawq. Teumirnae nae deuvma 1 lafkhoer bof-eu jeq, Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 1 lafkhoer boftaq-euq nar, Sanqpaq Miqyaer-anr bae Aqbyaqhaq povluf ngae tiqjawr armyav khof pov-aq jeq, aqyawf 75 khof pov-aq jeq. Aqyawf 75 khof povluf ngae tiqjawr, 75 khof-eu maeqhu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer bae pov ngae tiqjawr yawmyav jeq-eu Sanqpaq Miqyaer bae pov nga. Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq lawr nav aqyawf nae pov khoer-aq, tanqpeu aqma mawrkawr pyeuf nga, aqduimaf jae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae pov khoer tiq ghaq lawr nav nga nae naef pyeuf nga, yawsanr pyeuf nga. Aerkhawf dzeurlar ngae 75 khof-eu juq paw-aq, aqyawf Sanqpaq Miqyaer maqpov mawr-aq. Aerkhawf aqyawf 75 khof khawvlar-euq taf nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf jawrgar oe-awr nae aqyawf-anr bae ngaeqcawq le-euq mae. Teumirnae nae aqyawf-anr ngaeqcawq le ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq jir ni tiqpov taer noeqpov noeqpar-eu mae. Aqduimaf daefzir lafkhoer yaeq dur mae arlawq. Heugar jawr-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daefle ngae nae Sanqpaq Miqyaer mawr-euq maqngeur-a, ngeur mae laq? Tiq ghaq lawr nav Kalizaq geuflar armyav khof khawvlar-awr nae geuflar-ir siq. Tiq ghaq lawr nav 45 khof khawvlar-awr nae Kalizaq geuflar nga. Tiq ghaq lawr nav 20 khof khawvlar-awr nae Kalizaq geuflar nga. Tiq ghaq nav 25 khof khawvlar-awr nae Kalizaq geuflar nga. Tiq Tiqghaq lawr nar tsawrmawq mawq-aer ir gar-awr nae Kalizaq geuflar nga. Teumirnae nae aqduimaf-euq daefzir yir ni Sanqpaq Miqyaer bae siqnya lar-eu heu-aq Aqbyaqhaq jeq dur-aq. Aqduimaf daefle-awr nae Sanqpaq Miqyaer nae siqnya maqnga. Aerkhawf ni aryamq tsaq-eu Sanqpaq Miqyaer kur ngae-anr ngae aqduimaf Miqyaer bae hageuf lar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer hageuf ngae tiqjawr aqduimaf daefzir lafkhoer aqjox beugar. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq heulof lardov lardov sarkir kamq mae. Or, arhu arnan-anr ma Sanqpaq Miqyaer-anr bae maqjav ceuq khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer maqhageuf khoer-aq, Yeqsur Kali bae maqhageuf khoer-aq ma, Yeqsur bae hali bae hageuf teu-aq ma, ardzaer doer-eu ghanrsanrkhof nga laer dur-eu heu-aq maqngeur lawr nya. Kalizaq geuflar nya laer aqyawfmaf bae laqkhaq caer-eu laer-a jeq. Kalizaq geuflar nya laer aqyawfmaf bae ma nuisar dov laer-a jeq. Kalizaq geuflar nya laer aqyawfmaf bae jawrsar ardzaer dov nya. Heulof siqnya lawnmr arhu baqnae Kalizaq geuflar maqli-aq heu-aq arnav nar byawq-anr nya laer heulof-aer-aq, iqnan-aq aqduimaf ghawqmya ghaq dawqcar carnya lar carnya lar-aer ma laqkhaq ngeur dzaeq par caer nga siq. Tiqghaq lawr nar guiqlanq ghawqshar nya lar, tiqghaq lawr nar arma Miqyaer dawqkawq ja gar-awq ni yawmuiq par narhaq-awr nae sarkir awq par kaq lar nya lar. Teumirnae nae aqduimaf lafkhoer laqkhaq caer lar nga laer siqlar. Aqbyaqhaq jir tov mae. Aqyawf daefzir lafkhoer Miqyaer maqsiqnya khoer-aq, tanqpanq aqma mawrkawr bae aqyawf uqduq tanqtanq jawr-eu mae kanae. Teumirnae nae aqyawf Miqyaer marmar ghae Miqyaer povluf-eu mae. Tiqnan aqyawf 75 khof khawvlar nar Miqyaer aqyawf bae aer-eu mae. Aqbyaqhaq-or, ngar nawq-eu Miqyaer ma. Aqbyaqhaq-or, ngar daef-eu Miqyaer de, ngar shir-eu Miqyaer maqngeur. Teumirnae nae nawr heu taf nar nawq-eu Miqyaer yawoer khoer byaer-awr nae, nawr yawoer jeq bae janr maqpar loq mae. Teumirnae nae aqyuif aqnyir-eu gaq deuq-awr Sanqpaq Miqyaer bae janlar taf nar, yawoer jeq dawqtawvluf zabi gaka jir-a de. Yawoer jeq zanr oer maqaer, naeq-aer bae janr jeq maqaer, naeq-aer garkawv tafler nae janr jeq maqaer, mrshar jeq maqaer, dawqtawvluf aqduimaf mawrdo lafkhoer nae za yurdzae jir-a de. Nawmaf yurdzae jir maqlor. Aqmeq ma laq? Teumirnae nae 2021 lafkhoer, arhu heulof janr haw-aer ler saqlaq-or, arhu heulof ghae haw-aer ler saqlaq-or, arhu jan ngae heulof janr haw-aer ler saqlaq-or, teumirnae nae maqjanr nar maqghae nya taqpar aer. Saqlaq bae narhaq, aqduimaf Kalizaq mirnae nae saqlaq-or, ngar heulof-aer garkawv tanqpuq ngae tiqjawr aqjox za janr-aq, ngar aqjox za ghae-aq, ngar Miqyaer bae guiqlanq aqjox-a shar-aq, ngar Jarlif lafkhoer narhaq-awr nae aqjox za can tae-aq, haeq laer ghae narhaq lar. Teumirnae arhu heulof janr haw-aer, arlo heulof janr haw-aer laer naeq-aer garkawv tafler-awr nae, yawoer jeq tafler nae, khoergar tafler-awr nae, taqpar-aer taf. Dawqtawvluf ghawqjir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae nawq khawr nae yawoer jeq khoer deuvtsaev jir-eu mae. Teumirnae Aqbyaqhaq khoernan taf nar, aqyawf tanqpanq aqma mawrkawr bae uqduq maqpar tanq. Aqyawf naeq-aer bae maqpar lawrnaeq-aq, aqyawf yawqjeq-awr bae maqpar caw tae-aq, aqyawf Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer ma, heu-aq Miqyaer lawr mya laer siqnya-awr nae Miqyaer maeqnan can tae caw-eu mae. Aqjeq mirnae, Aqbyaqhaq daef-eu Kalizaq pyeuflar-eu mirnae nae, Aqbyaqhaq zir yawshuif za shaw-euq mirnae nae, zir yawoer dawqtawvluf byaerdzae jir-eu mae. Teumirnae nae khoernan lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr bae mawr nae aer ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq-or, ngar nawq-anr bae nawqma nawqda-eu irkanr nae bi irdov mawf nya. Ngar nawq-anr bae nawq aqyuif aqnyir nae bi ghawq mawf nya. Ngar nawq-anr bae nawq mirkhanq nae bi irdov mawf nya laer aer ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq tersar aqdir-aer ngaeq nya Miqyaer bae narhaq-eu mae. Aqyawf nae tanq-eu yawjeq-awr bae uqkhof-aer nae, nawr aqjox noeq nya, nawr aqjox noeq nya laer maqpar narhaq ir-aq. Aqjeq mirnae heu-aq Miqyaer mar mar mir-a. Teumirnae nae Kalizaq jir ni aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-eu ghaq aqdir Miqyaer mir-a laer aqduimaf yawduq dur siqnya taf nar, yawoer jeq-aer bae aqduimaf maqghoe ir-a. Yawoer jeq-aer bae aqduimaf uqduq maqtanq ir-a. Boermawf-anr bae kur-eu laer nuinoeq lafkhoer hawq maqnoeq lar. Nyirpaq-anr bae kur-eu laer nuinoeq hawq maqnoeq lar. Jaqmawf mawfnya tsawrhaq-anr bae bi haw ir-eu laer khoerjeq jeq dovlar nga laer maqpar noeq lar. Jav ghaq jir ni khoerghaq muiqdzaeq mae, khoerghaq tor nya mirnae maqpar noeq ni pyeuf-a. Tiq ghaq lawr nar nymr keuvni khoerlof noeq noeq jawr nar byaerdzae shaw. 2021 lafkhoer zir yawshuif shuif-aer Sanqpaq Miqyaer nae Aqbyaqhaq jeq-aer ardanq bae-awr nae daefdav le. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq-anr bae Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq ngaeqcawq jeq-aer iqnan Miqyaer jir aqduimaf-anr bae dawq ngaeq ngaeqcawq luf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr bae dawq ngaeq ngaeqcawq luf-eu armyav kanr nae ngaeqcawq luf-a tiq, aqyawf dawrcoeni ghawqmya pov aqduimaf-anr bae ngaeqcawq-eu mae. Mafmaf-eu paw maqaer, bisiq bimawr-eu paw maqaer, tiq ghaq lawr nar tersar gaq gaq-awr ni Miqyaer aqyawf nae ngaeqcawq-eu jawr mae. Aqyawf guiqlanq shar gar laedzae mr nae. Nyiq, tiqpov lawr nar Sanqpaq Miqyaer aqyawf ghaqkhaer aqzaf-anr bae zmq-awr nae aqduimaf-anr bae bi ngaeqcawq le-eu mae. Ardov, aqtsu-or, Kalizaq-or, nawq daefzir lafkhoer heulof za daef-a de, nawr heulof-a ghae-a de, nawq lafkhoer tiqjeq lawr nar bae laeq-ir nga. Teumirnae noeqpov noeqpar nae heulof daefpar-awq. Miqyaer gar mr zaqdeuq aqduimaf-anr bae toeqmaeq le-eu mae. Heulof toeqmaeq le ngae tiqjawr, aqduimaf nuima nanqyuni, aqduimaf nuima dzerlov ni, aqduimaf pan-awr nae za narhaq-euq mae kar nae. Aqjeq mirnae-aq, Miqyaer-euq ghaqkhaer ghaqzaq aqdir-aer Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq deuq aqduimaf-anr bae jaqmyawf maqmyawf le-a. Aqduimaf-anr bae yawdoer maqaer le-a. Aqduimaf-anr bae nuinoeq yawqjeq yawqnoeq pyawr nae aqduimaf-anr bae aer le maqnga. Shawrjaev ni, dawrcoeni, marjawv ni, Miqyaer ghoer gaq lafkhoer aqduimaf-anr bae aernaeq le-eu mae. Kar nae smr jeq tiqjeq, ghawqmya pov Sanqpaq Miqyaer aqduimaf nae ngaeqcawq ngae tiqjawr, aqgeu ngae ngaeqcawq-a, Jarlif narhaq ngae. Sanqpaq Miqyaer yaerdawq narhaq ngae tiqjawr, aqgeu dawq-anr bae nawr narhaq dov le, aqgeu dawq baqdanae nawr guiqlanq za le, aqgeu dawq baqdanae nawr ghaq anrlar nya. Khoer Sanqpaq Miqyaer aqduimaf nae ngaeqcawq jeq pyeuf-a. Aqjeq mirnae aernar, ghawqmya pov aqduimaf heugar jawr tsawrhaq deuq Jarlif maqgui nya-eu mirnae, Jarlif bae yawqha yawqha maqdzawgeuf-ir nya-eu mirnae, teumirnae nae poeqdui dui-eu muiqdui dui-eu aqduimaf Miqyaer nae ngaeqcawq-eu aryamq geuf yaf la Jarlif dawqkawq narhaq ngae. Teumirnae nae nymr lafkhoer aqduimaf Jarlif narhaq nar jawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Miqyaer-euq yaerdawq narhaq gar dur nga. Arjoe dawq maqngeur-a de. Ngaq-eu dawq maqngeur-a de. Nawr ngaq-eu dawq narhaq le laer noeq nar bi lar. Aqjeq mirnae aqyawf nan nar gar lar dar dar ngaeq lar mirnae nae. Aerkhawf nawr ngar ngaeq gar narhaq ngae tiqjawr, heu-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Heu-aq Miqyaer lafkhoer nae oe-euq jeq pyeuf mir-a. Ngaq-eu ghaq anrlar nya nar, nawr ngaq myavpyawq hawdzeur-awr nae Sanqpaq Miqyaer bae hawmawr-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-eu teumirnae nae Jarlif narhaq ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq dawq narhaq nya laer taqdur, Miqyaer-euq dawq narhaq nya laer dur. Khoerlof narhaq-eu taf nar, nawq-eu lafkhoer ghaq baq ba jeq maqanr lar, nawr ghaq anr-eu mae. Kharnae Miqyaer nawq nuima lafkhoer toeqciv nya-eu mae. Maqsiq-awr nae, tiqpov lawq nar, Miqyaer dawq narhaq nar jawrgar tiqghaq lawq nar nar-eu gawr-eu jeq-anr, tiqghaq lawq nar noeqshaq-eu jeq-anr, tiqghaq lawq nar nuima maqsar jeq-anr, Miqyaer-euq dawq narhaq nya laer noeq-eu khoer tiqpov taef-aer Sanqpaq Miqyaer nuima lafkhoer toeqciv-awr nae, nawq-eu nar gawr-eu jeq jir ni bi taqler nya-eu paq. Nawq nuima maqsar-eu jeq jir ni bi sarlar nya-eu paq. Kharnae oeq jeq tiqjeq Sanqpaq Miqyaer aqduimaf nae ngaeqcawq mawf-eu nar, ghawqmya pov yawqpyawq yawq-anr nae zmq-anr nae haw ni aqduimaf nae ngaeqcawq nya-eu mae. Aqbyaqhaq daefzir lafkhoer jir ni tov mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae ngaeqcawq nae pov ngaeqcawq. Sanqpaq Miqyaer yawqghaq yawq-anr sheuq-awr nae ngaeqcawq nae pov ngaeqcawq. Sanqpaq Miqyaer ghawqmya pov Jarlif dawqkawq lafkhoer nae-awq ngaeqcawq. Sanqpaq Miqyaer yawqjeq-euq bimawr bimawr-awq ni ngaeqcawq. Teumirnae daef-eu Kalizaq Miqyaer aqyawf nae maqngaeqcawq-aer maqghae-a. Kharnae khoernav maqtser, daef-eu Kalizaq Miqyaer naeq-aer maqngaeqcawq ni khawf maqghae-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer hawr aqyawf nyiq ghaq tiq ghaq tiqgar taef-aer gaqdzanq lanrdzanq taq mirnae, ghoer-eu gaq lafkhoer heu ardanq bae-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, daef-eu Kalizaq Sanqpaq Miqyaer nae can-eu khoer aqjox-aer can ta laer nar-iq, Miqyaer-euq guiqlanq geufmawf duidui-eu lafkhoer Miqyaer nae can-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq geufmawf duidui-eu lafkhoer Miqyaer nae can-eu mae. Nawr hawr nae ngar Miqyaer janlar ngae tiqjawr, aqjeq mirnae janlar le, guiqlanq maqgeufmawf mirnae laq, guiqlanq geufmawf mirnae laq? Guiqlanq geufmawf duidui tsawrhaq deuq-aq, aqmeq laer khav le sher. Aqmeq ma laq? Maqkhav nya siq, guiqlanq geufmawf duidui deuq-aq, aqmeq laer khav le sher. Aqmeq. Teumirnae nae tsawrhaqzaq Kalizaq geuflar-euq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq maqgeufmawf-eu nar, yawqngaef taef mae. Gardanr maqtsoeq ler-a. Aerkhawf tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer bae janlar-awr nae guiqlanq geufmawf tsawrhaq deuq-aq, nuima nuitaeq nuisar sar, nuima laqkhaq caer-awr nuima zor tseuvni ghae-eu mae. Kharnae khoernav maqtser Miqyaer maeqnan caw tae-eu ghaq doer maqdoer-a. Kharnae aqyawf daefzir lafkhoer guiqlanq armyavni za hawq naeq-aer ma za-euq maqloq-a. Ardzaeq dzeurni za mawf-eu maqngeur, Miqyaer aqyawf-anr bi za mawf-eu mirnae nae. Teumirnae nae khoerngae ba uqjir tsovluf ngae tiqjawr-aq, ngar guiqlanq za mawf nya, siqmaeq nae tsov mawf nya, yaqkhoer nae tsov mawf nya, kharnae irkanr tsov muiq nya. Iqnan Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifshaw-eu mae laq? Bifshaw-eu mae. Kharnae iqnan aqduimaf irkanr tsov muiq ngae tiqjawr, ngar heulof taef maqloq nya siq, ngaq-euq zaqdeuq yawmuir par bi huiqlar mawf nya. Miqyaer lafkhoer arbof dzaw dzaw-aer gar mr mr-aer, teumirnae nae iqnan zaq ghawqmya huiqlar-awr arbof dzaw-awr nae gar mr muiq-eu mae kharnae. Aqda aqma ghawqmya tsawrmawq mawf-aer ngae tiqjawr, aqsur ghaq nae cawba zaqdeuq Miqyaer-anr gaq mirnae nae, zaqdeuq yawmuiq par daef muiq mirnae nae, zaqdeuq nae bosav bosav-aer yawdaef daef nya, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ma. Haeq teumirnae nae aqduimaf lafkhoer ghawqmya pov guiqlanq keuvngae ngae tiqjawr yawlof taqbaw. Sanqpaq Miqyaer ngeur dzaeq guiqlanq za mawf nya, Miqyaer-or, ngeur dzaeq guiqlanq za mawf nya, Miqyaer-or. Mirnui khof navmaqtser tsuiqnui khof za nyani Sanqpaq Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Mirnui khof navmaqtser tsuiqnui khof jawrshar dovni Sanqpaq Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Mirnui khof navmaqtser tsuiqnui khof ngar nawq-anr bae dawqpae ngeur dzaeq taeqni daef nyani Miqyaer-or, cawba naeqlaf. Aqduimaf heulof guiqlanq shar shar heulof aer-eu taf nar, maqmawr lar-eu Miqyaer nawq-eu nuima mawr-euq mirnae nae Miqyaer heu navmaqtser khoer navmaqtser aqduimaf bae biflef-eu mae. Arhuba, aqduimaf tiqkawv lof jawr ngae tiqjawr guiqlanq sharduq jir ni uqduq tanqnymr aerhir taef-aer 20, 30 ghaq urler nar jawrbyan jir-awr nae jawrduq maqjav. Aerkhawf ni aqduimaf guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer arya ghaq jawr nyani uqduq tanqnymr bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq ma laq? Miqyaer nae bifnaeq ngaq heu. Teumirnae nae aqduimaf-euq guiqlanq za mawf duidui nuima khoer anr-eu mirnae nae Miqyaer jir ni bi duidui nga aqduimaf-anr bae. Kar nar jeq-eu paw, aqduimaf guiqlanq aqjeq par za nmr. Aqduimaf guiqlanq aqjeq par geuf nmr. Zaqdeuq guiqlanq aqjox shar le, tsawrkhav deuq guiqlanq aqjox shar le, tsawrmawq deuq guiqlanq aqjox shar le. Tsuiqnui khof 80 khof nar 90 khof daefkeuv nyani Sanqpaq Miqyaer-or, nawr arkhof par bitsaf naeq siq. Sanqpaq Miqyaer-or, zawqjir lafkhoer tsuiqnui khof lafkhoer arma jawrshar maqdov ghawqmya ghaq jawr nga. Tsuiqnui khof-aer arma arhu khof jaev-aer ma maqpyeuf ni arma jawrshar dovlar tsawrhaq bipyeuf naeqlaf Sanqpaq Miqyaer-or. Or, heulof guiqlanq shar shar heulof ghae taf nar Sanqpaq Miqyaer aqduimaf lafkhoer guiqlanq maqaer nya-eu guiqlanq bi keuvle-eu mae. Aqjeq mirnae aernar heu ngaq nae ngaeq-eu dawq maqngeur, Aqbyaqhaq lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2-anr nae 3 lafkhoer aqjox boftaq laer, Aqbyaqhaq-or, ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq nya. Nawr-aq tsawrjeuq tsawrca puqle uvle-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Nawr-aq guiqlanq yawdzanr tiqlof tiqbyan ni za-awr nae tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Nawq-euq baqdanae aqcawq jir ni guiqlanq za taef-a. Teumirnae nae Aqbyaqha-anr bae Sanqpaq Miqyaer aqjox ghae guiqlanq bif-aq, aqyawf-anr tafler-eu yawqha yawqha-euq guiqlanq, kar nae khoer navmaqtser zawqjir-euq guiqlanq, kar nae khoer navmaqtser nuideuq-anr bae guiqlanq pyeufnya-eu guiqlanq. Guiqlanq heu smq pyawr-anr bae aer ma, aqduimaf zabyan jir-eu nar, nawr nae ngar yawdaef daef-eu aqdir-aer daef-eu Kalizaq nga laer siqlar-eu mae. Yawqha-euq lafkhoer jawrsar dov, yawqha-euq lafkhoer laqkhaq caer, aqjeq mirnae Miqyaer-euq baqdanae, zawqjir lafkhoer jawrsar dov, zawqjir lafkhoer ghoer-eu gaq jeq anr, aqma aqda zaq-aer tiqkawv lof jawr nya, ngaeqcawq tmrcawq nya, laqkhaq caer nya, kar nae aqma aqda jir ni aer ma, maeq ngae zaq narhaq, zaq aerkhof ngae tiqjawr aqma aqda jir narhaq, heulof-aer aer ma, tsawrhaqzaq loq duidui-eu mae kar nae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-anr teumirnae nae, tsuif nuikhof 2021 lafkhoer nawr yawqha yawqha-euq gharduq guiqlanq zanya ni Miqyaer bae guiqlanq jawrshar luf le. Nawr nawq-eu zawqjir-euq gharduq-eu ma, Miqyaer-euq guiqlanq zanya ni nawr zawqjir garkawv tafler nae aqjeq sharnoeq luf le. Nawr nawq-anr bae guiqlanq bif lef-awr nae aqcawq-anr jir ni guiqlanq pyeuf-ir nyani, nawr Miqyaer gar mr nyani aqjeq gharduq guiqlanq sharluf le. Teumirnae nae tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu ghaq yawqpyawq navluf-anr bae zadaef diq-eu mae. Yawqha-euq lafkhoer jir ni Miqyaer nae siqnya. Zawqjir lafkhoer jir ni yawqha navluf aqlaf tsaf-awr nae guiqlanq shar Miqyaer nga siqnya. Kar nae khoer navmaqtser aqduimaf yawdaef daef muiq mirnae nae aqcawq ngae tiqjawr, or, Kalizaq heudeuq-aq jaceuq paq-aer nga. Aqyawfmaf guiqlanq arnavni zaq tsawrhaq nga. Aqyawfmaf arma zawqjir lafkhoer arnavni gaq tsawrhaq nga. Or, aqyawfmaf lafkhoer taq maqaer nyani ghoer gaq jeq yaf nga. Teumirnae ngaq jir ni Kalizaq geuflar mawf mir-a. Ngaq jir ni uqduq tanqnymr lar mawf mir-a. Nawmaf naeq-aer jaceuq lar mawf mir-a. Aqbyaqhaq-euq daefzir lafkhoer guiqlanq heulof keuvle-eu mae. Kar nae iqnan-aq, Aqbyaqhaq khoer aqsur ghaq nar aqduimaf Kalizaq mae. Aqbyaqhaq-anr bae kar-aer Miqyaer guiqlanq bif jae iqnan aqduimaf jir ni guiqlanq khoerlof-aer bifmawf-eu mae. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 7 lafkhoer aqjeq aer-a, shar-awq shar nar, za taef-a. Pov-awq pov nar, mawrlar taef-a. Khov-awq khov nar lar ov jeq-a, panmaeq taef-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aqduimaf bae dawqma sarjax dzaqtaq-euq mae. Kar nae khoer navmaqtser, Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 lafkhoer aqjeq laer aertaq, nawmaf Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr juq pov-awq. Nawmaf heu nyiq jeq pov nar, nuideuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer aqduimaf loq-eu jeq-aer bibyan naeqlaf taef-a. Ghawqmya pov aqduimaf Jarlif narhaq mir-a, aerkhawf mrcaw ma laq. Ghawqmya pov Kalizaq guiqlanq shar-eu ngae mae. Ghawqmya pov Kalizaq yawqha yawqha sharnoeq sharsawr-eu ngae-eu mae. Ghawqmya pov Miqyaer nae ngaeqcawq tmrcawq-eu Kalizaq ngae-eu mae. Yawqha yawqha daefnya-eu jeq, yawqha yawqha cawba nya-eu jeq, Miqyaer ngaer-awr nae yawqha yawqha taer daef daef-aer, yawqha yawqha taer cancan-aer gar mr jawr nya mae. Khoerjir ni iqbax tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer-anr maqghoe mirnae. Teumirnae nae iqnan taf nar, aqduimaf Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Aqbyaqhaq nae guiqlanq za jeq-aer aqduimaf jir yawqha navluf guiqlanq za yani, Sanqpaq Miqyaer bae aqduimaf tanqshar kar-eu. Smq kawv tiqkawv tafler-awr nae arsaq saq-aer kawv, Sanqpaq Miqyaer nae can-eu daef-eu Kalizaq aqjox ya can taq-a nar-iq, tiq, Miqyaer dawq narhaq geuf-awr nae Miqyaer nae ya can-eu mae. Nyiq, Miqyaer-euq guiqlanq geufmawf duidui-awr nae Miqyaer nae can-eu mae. Smr, Miqyaer khaer-eu jeq yawkawr-aer mrcaw-awr Miqyaer nae can-eu mae. Miqyaer khaer-eu jeq yawkawr-aer mrcaw-awr Miqyaer nae can-eu mae. Miqyaer khoerjeq mr jer, Miqyaer heujeq janr jer, Miqyaer khoerjeq-anr bae nuima nuitsaeq tsaq jer nar taqdawq, yawkawr kawr ma can. Heugar Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvzaq 4-anr nae 7 keuvni aqjeq laer aertaq, Aqbyaqhaq 75 khof khawvlar nar, Sanqpaq Miqyaer nae khaer-eu jeq-aer aqyawf mrcaw ir-euq mae. Aqyawf aqdur jir ni aqyawf-anr bae cantae ghae-euq mae. Aqyawf nae Haqlaq mirkhanq-anr bae mrjeq mrtaq-euq khoer ma, pyurshuir myawqganq maqaer, zaqkhav maqaer, dawqtawvluf sheuq-awr nae, aqyawf yurdawq dawq sheuq-awr nae, Miqyaer nae aertaq jeq ircaw-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqbyaqhaq maqdawq-aq, Or, Miqyaer-or, iqnan khaerlaf-euq teu-eu ma kar nar khof ir nya mae laq Miqyaer-or, maqnarhaq. Or, Miqyaer-or, nawq nae aer-eu teu-aq ma iqnan yawkawr kawr ma maqjanr ni nyiq shawq janr nya mae laq Miqyaer-or, ma. Guiqlanq iqnan aer-awr iqnan janr-awr nae iqnan za jeq pyeuf mirnae nae, nawr Miqyaer iqnan aer-awr nae iqnan janr laer aer-eu khoer maqjanr nar, nawq-eu guiqlanq khoer aqjeq-aq smq shaw-eu mae. Nawq-eu guiqlanq khoer aqjeq-aq irdzeur shaw-eu mae. Teumirnae nae nawr Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar mawf nar, Sanqpaq Miqyaer saqlaq deuq-anr nae maqaer, tiq ghaq tirghaq lafkhoer nae maqaer, heujeq janr ma, khoerjeq janr ma, yawmuiq jeq janr nar, yawkawr kawr mar tsawqtur-awr nae taqdawq. Janr ghae-awq. Janr ghae nar aqjeq-aq pyeufler-eu mae. Uqduq tanqnymr tsov ngae tiqjawr, aqjeq mirnae uqduq tanqnymr-eu tsov pyeuflaf, aqduimaf maqdawq mirnae. Aryamq tsaqlar nga de laer nar, pyur maqlof ler khawf ni guiqlanq shar shar janr shaw. Kar nae aqduimaf tiqkawv lof uiqlar-awr nae aer ma, zalaejae nga de aer nar, yawqghaq navluf-anr ma tsaeqma baf deuq baf, micaer baf deuq baf, kharngeur jeq baf-awr nae aer ma, yawqghaq navluf laejae lar shaw. Laejae mirnae nae arsaq saq ngae tiqjawr aqjeq dov-a uqduq tanqnymr dovlar shaw-eu mae. Aqduimaf dawqdawq jawr-eu nar uqduq tanqnymr dovlar mae laq. Or, Miqyaer-or, ngamaf pyur-eu jeq maqloq ler gar dur nga siq. Or, Miqyaer-or, ngamaf aryamq tsuif maqkeuv lar gar dur nga siq. Teumirnae nae tiqkhaeq dawq nya mae, 10 khof dawq nya mae, 20 khof dawq nya mae. Aqbawr deuq yawqha nav Miqyaer jawrgar of ler jir-awq ni uqduq tanqnymr maqdov lar. Aqduimaf aqbawr mqbawr-ir deuq jir ni Miqyaer jawrgar of-ir jir keuv aryamq keuv lar beu. Aerkhawf ni maqdawq ni Miqyaer nuima tsaq mir-a laer guiqlanq shar-awr nae yawqha nav nuima tsaq taq nar, ardanq bae-awr janrnya laer. Armyav khof-aq tiqkhof nyiq khof nar tiqpov taer guiqlanq shar duq dovlar-awr nae laqkhaq caer tavni aqduimaf guiqlanq-ar shar maqngeur nya. Durler mae. Yawdaef daef jir ni durler mae. Aqgeujeq gar mr haw ni, nawr yawmuiq mir-a, nawr Miqyaer nuima tsaq mae, heu-aq ngeur mae laer noeq nar taqdawq yawkawr kawrma janr-eu-aq, janr-aer nar Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov lafkhoer maqpyeuf ler nya-eu tiqjeq maqjav. Yawhaq sanqbof deuvma 15 lafkhoer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqyuif aqnyir-eu gaqdeuq-or, teumirnae nae Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer nae aer-eu gar jan mirnae, narhaq mirnae nae, cantae-eu mirnae nae, aqyawf guiqlanq za mawf mirnae nae, tiqpov taer aqyawf meuq haqlaq meuq-eu nae irdov shaw-eu mae. Aqyawf aqda nae jir ni ghawq shaw-eu mae. Ghawq khoer aqyawf aqda-anr maqgaq maqnga de. Aerkhawf ni Miqyaer dawq bae narhaq dzaeq-eu khoer, aerma aqyawf gharduq-aq aryaer huiqdzaeq mirnae nae, Miqyaer dawq juq narhaq-awq. Kharnae khoernav maqtser aqyawf-euq myawq keuka dawqtawvluf bafjir-awr nae pi-eu mae. Aqduimaf lawnmr-aq arnavni shaq-anr nae noeqtsaev-aer maqsiq-a lawq. Tsawrhaqzaq yawqha taer irdov maqngeur beu, mrmyawq jeqzaq tawvluf, aqyawf yurdanq tawvluf, lawrtaq aqyawf aqdur tawvluf, hawr nae aqyawf zaqkhav tawvluf, hawr nae cuivmif armyav mawrjawr maqsiq-awr nae khoer-aq, mawrner armyav mawrjawr maqsiq-awr nae khoer-aq, yawr armyav mawrjawr maqsiq-awr nae khoer-aq, teumirnae nae tiqgar pawr-ir-aer khoer teu-aq maqawf-a. Irkanr pawr-ir-aer nar tsawrhaq tiq ghaq maqmawf-a. Aqjeq mirnae lawqliq ghawqmya mawr nae tawqtawq-a paw mirnae nae, kharnae ghawqmya nan-a shaq mirnae nae, teumirnae nae tsawrhaq tiq ghaq arma heunavni shaq garkawv bae noeqtsaev-aer nar, aqdir nuijan-anr nae noeqtsaev pyeuf ma. Hae, teumirnae nae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerngae nan Sanqpaq Miqyaer aqduimaf arkur ngae Kalizaq geufler-awq laer aer ngae, aqduimaf noeqtsaev nae geuflar-eu mirnae nae iqnan aqduimaf teumirnae nae laqkhaq caer-eu mae. Aqbyaqhaq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer bae aer-eu dawq khoer maqdawq ni aqyawf mrcaw janrcaw-awr nae cantae ngae tiqjawr, aqyawf aqjeq mirnae cantae peuq-aq tiq, Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae mae laer aqyawf jan mirnae nae. Nyiq, Miqyaer aqyawf-anr bae bipuq bimawr jeq bae ngar laqkhaq caer mir-a laer noeq mirnae nae, aqgeu jeq puq le khawf aqyawf laqkhaq caer-eu mae. Shaq ngae khawf laqkhaq caer, sar ngae khawf laqkhaq caer. Kharnae khoernav maqtser aqyawf Miqyaer-anr bae aqmyanluf jaceuq mawf mirnae, teumirnae nae aqyawf khar irkeuv gar Aqbyaqhaq jeq janr nga nar mae, Miqyaer jaceuq-eu lawrduq yawqjawr-eu nav-euq aqyawf janr-eu mae. Aqjeq durler nga. Aqduimaf aqgeu jeq mr-ir khawf ni yawqjawr-eu nav guiqlanq juq shar-eu khoergar durler mae. Aqbyaqhaq aqgeu jeq janr-awq ni lawrduq aqyawf tsov-eu mae. Aqgeu jeq janr-awq ni lawrduq aqyawf tsov-eu mae. Teumirnae nae Kalizaq yawdaef daef-eu Kalizaq aqgeu jeq janr-awq ni guiqlanq shar shar-aer aqduimaf ardanq khoerlof ghaq bae-a. Ardanq khoerlof maqbae-eu taf nar aqduimaf aqjox dur nga nar mae, khaqdzerzaq tiq mawr bae dur-a. Khaqdzerzaq nar yaqyo aqli khaqdzer-a bae aer maqngeur de. Aqdir arjir khaqdzerzaq bae aer de. Dzeurlar ngae tiqnav arma khaqdzer tiq mawr ma, khaqdzer dzerma tiq mawr banqbanq ler-awr nae arma, kar nae zaq tiq mawr pudov le nga. Zaq urdov le-euq laer kur nga-awr lawr. Zaq tiq mawr urdov le-eu taf nar arma tiqnav arma zaq khoermawr arma huiqlar nga kar nae. Aqjox lof huiqlar-awq ni zaq khoermawr arma maqzaw peuq-a jeq le. Teumirnae tiqnav khaqdzer dzerma khaqdzerzaq-anr bae arma bizaw gharduq maeqnaeq nga kar nae. Aqjox maeqnaeq nga nar ma-aer khaqdzerzaq khoer arma khaqdzer dzerzaq-anr bae arma aqyawf banq-eu gardzer-eu gar bidawq ler nga. Bidawq ler-awr nae tanqtanq ir-awr nae arma maeqngaw ngaw-awr nae arbawr maeqngaw uqpyaq dov-ir taq ghaq-eu gar tanqdov-aer-awr nae arlawr lawr bijiv ir nga. Bijiv ir nar arma bizaw gharduq zawq ler li, zawq ler li laer-awr ni maqzaw jir nawq arma maqzaw peuq nya ler ma, maqzaw peuq nya ler ma. Kalizaq ghawqmya aqtov mae-awr lawr. Zawq nawq janr-awq nar nar maqjanr peuq nya le, maqjanr peuq shaqdawr dawrlar nya nawq maqngaeq paw beu nae laer ma maqjanr haw beu nae ma. Zawq nawq nawr zaw der lar mae nawq le-awq laer tanqtanq ir-awq maqzaw peuq-a jeq. Arlawr tanq-anr maqdanr peuq-a. Teumirnae nae arsaq ngae tiqjawr khaqdzer arma khaqdzer dzerma-aer mawr ma ghaqshar-awr nae aqyawf aqli-aer ma, aqyawf khaqdzer dzerzaq khoer-aer ma, banq-anr nae maqaer-eu gar, arjeq maeqngaw dov ir-euq uqpyaq nae ma tanqdur-aer nga tanqdur-aer nar, maqzaw haw mirnae nae ma, aqdanr maqngawq-eu jeq aqjeq laer paq nga maqmr pyaeq peuq ni-aer maqmr cuf taq-awr nae gaq-ir mae jeq aqma shirkeuv lar mya-ir laer, gar pyaev zaeq le mya de, mar de laer nar, aqjox ghaq maqzaw nya teumirnae nae khaqdzer dzerma jir ni-aer ma yawkawr ma zaw khof ghae-awr nae-aer ma par ciqdav laf-ir nga kar nae. Ciqdav laf-aer nar nyiq pov tiqpov maeqngaw-awr gar arma uqpyaq bae bidawq-awr nae-aer ma, zawr-awq nawq ler-awq, zawr-awq nawq ler-awq, haeq laer mr pyaeq lawr ler-awq, haeq laer mr pyaeq lawr laer maeqnaeq-awq ni maqzaw jir le. Tanqkhar lef-awr nae-aer ma, par tanq ghae khawf ni-aer ma ir mae jeq aqdanr cuf taq nae aqma shirkeuv lar mya gar pyaev saef le mya de kawr ma cawba le-awq laer. Kar nae nyiq pov tiqpov ni khaqdzer dzerma jir yawkawr kawr ma zaw ghae-awr nae khaqdzer dzerzaq par tawq khof laf-ir nga kar nae. Heupov de, arsaq saq pov de li de. Nawr maqzaw nya nar aqdir bi gar pyaev saef ma nawr ler-awr ler-awr nawr-aq laer nae nga. Teumirnae khoerpov khaqdzer dzer ma-eu mawr ma, yawmuir paq-aer jivler-awr nae aer ma, ghaqkhar anr dawqtawv shar-awr nae aer ma, bi sawqguv-ir gharduq ma tanq-aer mae jeq gar nae. Tanq-aer nar ma, uqpyaq-eu gar nae tanqdov ghae-awr nae khaqdzerzaq-eu ma ma, ba tanqdzae ghae-awr nae, tsawqguv-ir-awr nae puir laer tiqpov taef aqdan ghawr pyaeq ngaq jeq gar nae aer ma. Khoertaf nar aqdan ghawr pyaeq taf nar ma, haer aqlawq lawr-aer zaw zaw-aer ma, maqzaw nya maqcawq-aer aqlawq lawr-aer zaw zaw-aer zaw nya laer aer ma, haer aqdan diqdir zaw nya laer zaw nya shawq. Aqma-or, zaw nya shawq mya paq, zaw-eu garkawv teu nar maqshaq lawr nya-aer, heulof zaw lawr ngaq ma-or laer zaw saeqlaeq nga jeq gar nae aer ma. Kalizaq ghawqmya tawr-eu lawq, ghawqmya pov saqlaq aer ngae tiqjawr sarkir kaq lar. Kaqshaq dan maqshaq dan, shaqdan nya ler maqkaq sar nya ler laer mae. Guiqlanq shar sher nar, aqjox shar paq nga heu laer tiq ghaq lawr nar guiqlanq shar gar nae, or, Aqda Miqyaer-eu iqnan ngamaf-anr sheuq-eu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aer, aqjeq laer shar tawq lawr maqsiq, aqpar ngaer shawq mya laer aqpar shar par jawr siq par tiq ghaq lawr nar ma, dawq ngaeq ngae. Aerkhawf janr peuq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox janr-awq ni janr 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 taf nar arsaq saq ngae tiq ghaq janr nya lar. Sarkir kamq lar jir ni maqngaeq nya nya laer-awq, ngaeq ngaer ngaeq nar sarkir jir ni ngaeq nya lar. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif jir ni maqbif nya nya laer-awq, bif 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 nya laer-aq, arsaq saq ngae tiqjawr bif nya lar. Teumirnae nae aqdan mrpyaer tsawrhaq deuq-aq, yawdaef daef tsawrhaq deuq aqdan mrpyaer-aq, zaqdzaw nya, zaqdzaw nya, arsaq saq ngae tiqjawr-awr saqlaq deuq ngaeq-eu heulof ngaeq lawr nya, saqlaq deuq maeq-eu heulof maeq lawr nya, Miqyaer aqyawfmaf bae heulof sheuqghae lawr nya, ngaq jir ni heulof sheuqghae lawr mya. Haeq heulof ghae nga. Tsawrhaqzaq maqdawq ni janr-eu tsawrhaq deuq-aq, maqdawq ni Miqyaer khaer dawq narhaq-awr nae mrcaw tsawrhaq deuq-aq, nyalar shaw mae. Aerkhawf ni maqnya lar deuq aqgeu deuq-aq, maqjanr deuq mae. Aqjox lof armyav khof-aer maqjanr deuq-aq, maqjanr deuq-aq maqnya lar nya. Maqjanr gar nya lar-eu jeq maqjav. Teumirnae nya lar laer nar janr-eu gar nya lar gar aer-a. Teumirnae nae iqnan Jarlif ardeuv lafkhoer nae smr jeq daef-eu Kalizaq Miqyaer nae can-eu mae. Aqjox za can taq-aer nar tiq, Miqyaer dawq narhaq narhaq-aer za can-eu mae. Miqyaer dawq narhaq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox can nga laer siqnya mae lawq. Kar nae nyiq, Miqyaer-euq guiqlanq geufmawf duidui-eu lafkhoer Miqyaer nae za can-a. Guiqlanq maqgeufmawf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae can-eu laqkhaq maqcaer-a. Aer-awr guiqlanq geufmawf tsawrhaq deuq-aq yawjawr nav laqkhaq caer mae. Miqyaer nae can mawf mae kar nae, uqduq tanqnymr lar-eu ghaq doer doer maqsiq nya kar nae, uqduq tanqnymr lar-eu maqbi nya laer maqsiq nya. Aqjeq mirnae guiqlanq za mawf mirnae nae, uqduq tanqnymr lar-eu khoer guiqlanq za ler ma, guiqlanq laf ler ma, ghaq laf ler ma laer noeq mirnae nae, kar nae arsaq saq-aer smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae can-eu daef-eu Kalizaq, Miqyaer khaer-euq taf nar, aqyawf maqdawq ni yawkawr kawr ma-aer Miqyaer nae khaer-eu dawq khoer mrcaw janrcaw nae Miqyaer nae can-eu mae lawq. Nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar kar-eu.